Yr eneinio y Methania. Pan oedd Iesu y Methania yn hy Seimon y gwahan glwyfus, daeth gwraig ato a chanddi ffiol alabaster o enaint gwerthfawr. A thywallodd yr enaint ar ei ben tra oedd ef wrth bryd bwyd. Pan welodd y disgyblion hyn, eithant yn ddig a dweud, I ba beth y by'r gwastraff hwn? Oherwydd gallesid gwerthu'r enaint hwn am lawer o arian a'i roi i'r tlodion. Sylwodd Iesu ar hyn a dywedodd wrthynt, Pam yr ydych yn poeni'r wraig? Oherwydd gweithred brydferth a wnaeth hi I mi. Bydd y tlodion gyda chwi bob amser, ond ni fydda fi gyda chwi bob amser. Wrth dywallt yr enaint hwn ar fy nghorff, fy mharatoi yr oedd hi ar gyfer fy nghladdu. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, pa le bynnag y pregethir yr efengil yma yn yr holl fyd, a droddir hefyd yr hyn a wnaeth hon, cof amdani.